Tripura Rajyoni chini IPFT party ni chini OGS, chini borok gwnang sir Mangal Debbarmano borok bini sinimungno riwi bini achukthai achuknani bagwi ang koijao. Belai kheno hambai chini sir no. Ang nono koinai, chini oro phaisok paijak, chini sara Tripura Rajyoni, chini IWFT ni chini president, chini borok gwnang jwk madam Sindhu Kono Jamatia no bono bo bini sinimungno riwi bini achukthai achuknani bagwi jorwi jago. Hambai madam no bo. Tei ang koinai, chini oro phaisok paijak, chini sara Tripura Rajyo IWFT ni chini sompadok, chini borok gwnang jwk, chini madam Sopna Debbarma no bo bini achukthai achuknani bagwi bono koijao. Belai kheno hambai chini madam no. Tei ang koi Bortoman ST Corporation ni Chairman, borom gwnang Phayung Kusu Mongol Debbarma, bono bo ani chobani Kusu Sopna Debbarma, bono bo ani chobani chibai hambai yapharo, tai oro phaiwi manjak phaikha. President, borom gwnang IPFT o demand twiwi sara Tripura rajyo o hani Tiprasarokni mukti rinai hinwi 2009 ni simi andolon khlaiwi tini aswk jora phaijak. Tabukno sabo thansa wngdi, thansa wngdi, kwbangma dol tongo, chini borok tabuk bujiya kho. IPFT thansa wngwi Tiprasarokni muktini bagwi sara Tripura rajyo o chosmai guriwi beraijak takhuk bukhuksong. Abo proman, itihaso record. Boromura andolon khlaimani, lama kasolai, rail line kasolaiwi, kablaiwi, koklaiwi, Tiprasani kaisa mukti, abo wngkha Tripuraland. Chwngno Tripuraland ridi. ADC area no twi dui tin dara bini ain tongo, o ain twi chwngno ridi hwnwi chiri khuklaiwi, kablaiwi, aswk jora tini phaikha. Obo thansa ya da takhuk bukhurok? Obo thansa ya da? Sara Tripura o IPFT ni flag kaisa jaga phano kaijaya kwrwi. Abo thansa ni songket, thansa ni protik chini ya de? 70 bosor tongmani pore rwkhlai rohorjak kha. Mizo rok aphuru siya saimanya langti chungti tongnai rok. Chwng khwnao kothok kothono borok tani phojonto borok chanai dopha aswk cha borok osabyo tongmani jora kaisa o siya saimaya blank jaga tong tongthani o chini Riyang takhuk tei bukhuk chwng thangwi tongjamani. 70 bosor tongmani pore jokhon Mizo rok kha siwi phaikha, borok nukha mo Mizo ya bwla, mo chini jati ya bwla, mo bo Buru jati se bwla, Riyang se bwla, borokno rwkhlai rohorgana, rwkhlai rohorjak kha bwle. Chwng baddo wngwi borokno haino hai ayang bo gosiya, chwng bo baddo wngwi nagorik khlai maya, refugee shobdo bai ma tongkha bwle borokno, 40,000 Riyang rokno. Obo hai khe tabuk hwnkha khe teisa kiphilwi phaidi hwnwi tong phano, kiphilnani bagwi kok chapjak lai phano, aro thangwi borok poribesh kwrwi bwle. Government borokno phaidi hin phano, aroni locality borokno narwkya, mankhai butharnai, mankhai muchung twi khainai, abono kiriwi borok thangrakya. Tabuk mai mwchaya ur nanglaijak, chwng miya thangwi phaio, chwng IPFT party ni wngwi gari kaisa mairung tungwi rio. Borok bini chu, bo jekun jagani phano chu, chwng chini Tripura ni Tiprasarok, borok chini hanino dopha tongmani, chini jatino tongmani, jekunu karone huk chate chate aga agiba, obo hai khe kaisa jaga huk chakha hwnkhe aro tong tongo, tei kaisa jaga huk thangkhe aro tong tongo, tongte tongte area kotorma boundary bo kwrwi ba, mo Mizo de, Nagaland de, na tamo ha de, Tripura de wansuk laiya, lai thangkha tongwi kha, hai phano borok kharwi jak tin Tripura tong tongjago, khairokma singchajak. Sote soijon borok thwi thangjak kha, mai mwchaya wngwi, uanama singcha. Mizoram government bono kono sak nangya, Tripura government bo sak nangya, Kendra government bo sak nangya, boro tongsinai borok. Bangladesh ni wansarok beaini babe phaiwi o Tripura o jotto kisu manwi thango. Sujog subida jotto manwi thango, vote ni odhikar wng thango, ration card ni odhikar wng thango, jotto kisu sujog subida wngwi nagorik porjonto wngwi thango, othocho borok oro 23 bosor tongwi tongo. Nono puito chawinai, a somoyo bo nwng bai baksano slogan rikha bwle, abo khe chini kahamni bagwi de hamyani bagwi? Chwng tebo samang sai kendro forest right ain chalu khaiwi rwinai. Ei Tripura rajyo o omo hai chalu wngkha je 75 bosor romwi je bolongo bosbas khainai, tin purush bas bonbas, bas khainai, bonono 25 kani khe bhumi patta rijaknai hinlai phuru bo aro o nai nai male buini borok khopjak liya, buini borok khopjak ya wngwi nai, aphuru bo chini netani bisingtwi khlaiwi nai, others thepai rimani. Chini neta rokni bisingtwi khai nono je neta hinwi chongwi nai, nono asa biswas chanai, nono puito chawi nai, nono logi rimani. Abo chini lab dangkha na khoti abo chwng ma uansuknai. Others thepama tamo ba onnanno, onnanno hwnkha hwnkhe chini borokni bade onnanno sabo ba. Chwng abono ma buji thai kwlaio, khajani ma pha tei takhuk bukhuk chwng. Aphuru nono ano twi no slogan rikha, block o deputation rikha, tamoni deputation ni rally khlai rikha, tamo slogan tongmani, অন্যান্য উপজাতি কেও 25 কানি করে ভূমি পাতা দিতে হবে। Chini bukhuk twi sarika, abo ki slogan chini bagwi kaham da hamya da chwng uansuk manliya da aphuru?